Madre mía, Rosana, me he levantado con un dolor de cabeza terrible. ¿Será por los dientes? Quédate y te lo cuento. El dolor de cabeza o de cuello cuando te levantas por la mañana o que te cueste abrir la boca está íntimamente relacionado con un problema de bruxismo que hacemos generalmente por las noches. La mejor solución o la mejor forma de minimizar estos efectos es dormir con una férula de descarga, muy común a día de hoy, ¿vale? Con la tecnología 3D que tenemos actualmente, en una cita escaneamos tu boca sin plastilina, sin pastas que molestan, y en una semana tenemos una férula para que puedas descansar por la noche. Tú también te levantas con alguno de estos síntomas, ya sea el dolor de cabeza o que te cuesta abrir la boca por las mañanas, ven a consultarnos a Ruano Policlínica Dental.